take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Silakan oleh Kang Bah. Pilih-pilihnya dari api unggun. Awas api sudah mulai nyala. Awas api bisi itu api nyala. Oh, api. Kang Li. Untuk mengawali. Berdoa apa? Pak Yudi. Happy birthday. Itunya Pak. Oke, Motongnya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Panjang umur kita akan doakan. Kau kan memilih, Kang Bang. Simbol. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough. Kalau pakai HP kita nggak perlu nguasain tekniknya, kecuali nanti kalau yang mau belajar lagi misalnya gimana ya settingnya saya mau motret bintang, gimana settingnya saya mau bikin light rail di lalu lintas, nanti saya kasih tahu lagi itu. Nah tahap pertama mungkin kita belajar komposisi dulu. Nah kalau kita mau belajar komposisi di HP, pertama kali bapak-bapak kalau atau ibu-ibu mau potret itu harus dihidupkan namanya grid line. Ya, grid line itu ada di setting. Nanti di settingnya itu dia akan ada grid line-nya di on kan. Ada ketemu setting apa? Di setting lalu cari namanya grid line atau di Garis bantu. show grid ya, show Garis grid bantu. dari kataku kalau Android mungkin show grid ya. Show gridnya tuh di on kan. Nah, buka kamera, dari kamera nanti ada option di pilihan ya, kanan ya gambar itu gigi, nah itu nanti show grid itu gridnya begini nih, seperti begini. Gimana? Nggak ketemu. Jadi tergantung Ya. kameranya. Ambil aja kamera kawan udah. Nah, ambil kamera, pilih kamera, lalu ada pengaturan kan ya, pengaturan yang gambar gerigi. Di situ nanti show gridnya di on kan. Ya garis kisi, ya mungkin itu namanya garis kisi. Arsitek banget. Garis bantu. Nah, jadi Namanya di sini garis kisi. Yang Indonesia garis kisi, ya. Garis kisi.
Jadi salah satu Oke. Jadi salah satu bentuk komposisi adalah dengan memakai sepertiga, hukum sepertiga. Nah, hukum sepertiga itu dibantu sama kalau orang bilang moto, kalau untuk moto datar aja itu dibagi sepertiga-sepertiga. Jadi misalnya saya mau moto orang di sini suasananya ada tenda terus ada langit, itu dibagi sepertiga-sepertiga. Jadi kurang lebih yang jadi utama atau foregroundnya dikasih sepertiga, dikasih tengah sepertiga, langitnya sepertiga. Kecuali kalau kita punya niat khusus, oh saya pengen langitnya lebih besar. Kalau gitu diginiin aja, dibalikin. Nah, mungkin kalau kamera di bawah gitu. Nah, tapi paling penting adalah kalau kita mau petunjuk aja gitu ya, itu kasih sepertiga. Itu mau moto pakai HP, mau moto pakai kamera sama saja hukumnya, pakai hukum sepertiga. Itu yang dasarnya. Karena hukum komposisi itu ada beberapa contoh yang lain, mungkin udah banyak yang tahu. Misalnya framing, tahu ya framingnya? Jadi misalnya saya moto dari dalam tenda gitu ya. Oke, maaf. Saya dari dalam tenda itu si pintunya tenda itu jadi framing, saya motret di luar ada api unggun atau ada banyak orang. Jadi framingnya framing si tenda. Itu juga menarik, coba aja. Kalau ini mumpung tendanya ada, nanti coba masuk ke dalam tenda, potret atau kakinya nyelonjor keluar jadi foregroundnya. Di belakang itu ada teman-teman lagi main gitu ya. Itu juga akan jadi framing. Giring praktek apa? Ya itu framing. Nah selain framing mungkin tadi hukum sepertiga udah tahu ya, framing. Atau orang bisa juga motret dengan namanya mirror. Mirror itu artinya refleksi. Jadi ada satu pantulan. Contoh kita waktu di apa namanya Danau Biru. Nah di Danau Biru itu kita mau motret, itu bagus banget Danau Biru itu karena merefleksi gambar pohon-pohon itu seperti kaca ke bawah. Atau di balon saya. Atau di balon saya. Nanti di air terjun kita praktekin. Ini sepertiganya di sini coba. Ini Ya. backgroundnya Di pengaturan. Jadi dengan mirror itu macam-macam Pak. Kadang-kadang kalau orang foto mau bikin mirror gitu ya, suka ngambil itu, terus motret tapi motretnya dibalik. Nah lensanya di bawah, dideketin sama air, nanti refleksinya kelihatan. Jadi misalnya di sini kalau misalnya kita nggak ada. Ini Pak modelnya udah datang. dapat Pak. Baru mandi. Baru mandi modelnya nih. Udah mandi, baru mandi. Candi lipen. Iya, benar. Jadi format itu apa caranya kita melakukan komposisi foto itu tadi ada hukum sepertiga, ada tentang framing, ada tentang mirror. Nah, lalu ada lagi namanya apa ya istilahnya kalau itunya di bahasa Indonesia. Jadi kita membutuhkan satu garis yang membutuhkan supaya mengacu atau memfokus ke objeknya. Jadi contohnya misalnya gini ya, saya motret di sininya ada kayu atau rel kereta aja. Rel kereta kan mengarah ke satu titik ya. Nah modelnya ditaruh di titik itu. Jadi dia secara Air sama dosen harus dilayani Ron. Kalau ngomongnya air siram. Iya betul. Ya, saya kirim juga foto. Mohon. Honornya apa itu Pak? Di Geotrek saya kirim foto contoh waktu saya motret Bu Melsi di kayu-kayu gitu ya. Ini juga kita menggunakan garis itu untuk mengarahkan ke objek yang mau kita foto. Ya. Ini bisa alami, bisa buatan. Seringkali kalau saya motret landscape, bisa aja nih plain banget gitu ya, ngelihat apa namanya satu batu gitu ya, kok plain. Arusnya mungkin bisa saya pakai tadi yang untuk supaya seperti kapas gitu ya, tapi kayaknya masih kurang gitu. Nah orang mulai memikirkan ada batu yang mengarah ke situ atau ada kayu, biasanya begitu. Atau dikasih fokus di sininya dikasih sesuatu lah, entah buletan yang sifatnya alam, tapi kalau dia ini kan seperti menarik garis ke objek utama.
Jadi kayaknya lebih gampang ngomongnya, tapi pas kita di mau motret tuh suka bingung mau ngapain ya gitu. And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.